ifumbire y'akarorero. Hari ayandi mashirahamwe amaze kwaduka hagati mu gihugu yigisha abantu kurima uko Imana ibishaka. Abo ariko rero bigisha kurima uko Imana ibishaka, ibi byo gukoresha FOMI ntabyo bazana kugira ngo bakoreshe wa mwavu umwe wa kera. Abo n'abakozi b'Imana. Hari irindi shirahamwe mugomba gukora kumwe ryitwa Tumura, rihereza amase aya mukoresha abanyagihugu. Bavuga bati utinje Nyabareka ntushobora kuronka FOMI cyabure bagara izo nayo maka ubanze Nyabareka. Nibyo bariko barigisha kuko jewe bahagati mu gihugu muri komine Nyabihanga kandi muri hanyuma rero ibyo byose maze kuvyumva uko nibi turiko turigira hano kaniyumvira none natwe ko turongoye amashengero dusabye abanyagihugu benshi aho twoshira ingufu mu kuvuga ni hehe. Ikintu nishura ni baba pasiteri bavuga bati ni ugukorera isi nk'uko Imana yayiremye. Muga uko Imana yayiremye siko twayikoreye. Isi yaratitutse byaragiye. Rero ndakubaza umugani mu Kirundi bavuga ngo nta utanga ica dafise. Isi yaratitutse rero no kumenyesha ko ayo mase ariko ngozi ari iki nta kintu kirimo. None ntiyabikubwiye ko icyo giterwa kituzanira iyo komposte cyangwa ayo mase aciye mu kugaburira inka ava mu kuzimu. None isi yaratitutse umva byogenda gute? Nicyo gituba rero baca bagira bati ku by'ukuri ayo mase yonyine uko ameze ubu ntiyokora yonyine, reka tuyongereze. Icyo ariko uravuga wewe bayita fertilisation organique, niko Imana yari yabiremye. Ubwo twarabihinduye byose cyo cyonyine twahinduye. Acavuga ati kugira ngo nongereze ivyunyunyu y'amase yavuye mu isi yataya uburyohe ndayongereze, reka nshiremwo ifumbire y'ikizungu y'inifomu. Kuko iyo byashoboka wumva ngaho ucugira amase gusa mugabo nyamase ntakirimo. Ni ngombwa mugari mbeje kubaciye fertilisation organo-minerale. Nico gituma baciye ngaho. Intambuko ni iyi uvuga uti ufatanije ivyo bibiri bimwe wa mushinga nahejeje kubaza isi izosubira kwibwira yamborera ya masagaruke ngiye ndazika bya byatsi byavuye ibyo ntariye nzogaruka nisi ku rugero sinzi imyaka bizomara nshuti yawe byose nzoba ni mwe murafise ikizere yabashobora kubandanya mugabo niyo ntumbero kuko niko mvuga ndi isi bwa kera yaramase sivyo yari ibyo byatsi bibora mu mashamba mu nyuma hacazamwe ayo manga baca basanga ayo manga ari kindi yonona ari ivyo bidugikije muri bagira bateka dusubira inyuma tugire marshalier mugo kugira marshalier rucu usubira inyuma guje muri organique wanza guca ku ntambwe science kwereza ati ivyo bishobora byonyene muri indumbero izoba organique kandi izoba organique none n'abantu bagira ivyo turimye dushoraze barya ibiri organique. So amase rero igituma avangana nabwo igituma ayo mase uyashiramo ni fumbire y'ikizungu nugira wongereze iyo fumbire y'ikirundi idakwijije ivyunyunyu. Me akamaro ka mbere kamase ubuze byinshi yabivuze bimwe byo by'imiheha by'amazi agenda by'imizi bandanye. Ibi vyunyunyu vy'ikizungu imvura iguye byinshi birabigutwara. Uvuze Imana nabyo bitwara nk'igukuru cyane kabijana mu kuzimu sivyo. Mugabo ifumbire y'ikirundi nabyo tekinike wa agronome wanira byumva irafise ububasha bwo gufatira yavyunyunyu washizemo ikabifata ntibitwagwa n'abazi kandi mu Gifaransa bayita capacité d'échange cationique ngira ramizi. Icero kirahambaye mu kuvanga cyambere nukugira ngo zari ivyunyunyu amase adashobora kuzana muri ibi bihe. Icyaka kabiri nukugira ngo ivyo vyunyunyu ushizemwo imvura ije ntibitware bibe bifashwe kugira ngo bize bikore muri iyi season uno munsi hama nejo bayita effet résiduel mu Gifaransa. Ndavuze abo bapasiteri bakubwira bati nugukoresha amase y'ikirundi gusa bambere ukenera menshi. Uwa kabiri nayo amase y'ubururu yarabayo
tetera igihanga vyofuma mukari yaruguru hose inka zirishe ishinge none ishinge ubona vyo rutangiye rero ni intambwe d'amélioration sinzi ko harakantu kuba bafashe ibindi navyo murakoze nyakubahwa mwigisha nk'uko abivuze rero abapasitori bigisha akoresha amase y'ikirundi gusa ubu mu rugero tugezemo sivyo kuko inka zirisha ku isi shonje zikaduha amase ashonje utwunyunyu dukeyi niba akoresha ayo mase yonyene nayo azorimo utwunyunyu dukeyi kwimbura uzokwimbura mugabo uzoronka dukeyi nyene tujanye n'ivyo watanze nico gituma ari guca gukoresha amase y'ikirundi yoyo ni ngombwa kandi n'itegeko mwisemo mwibango bijya bavuze ngo ushiramwo bapfumushiramwo igikombe ca FOMI utazize amase y'ikirundi sivyo ubukoze amakosa akomeye nk'ay'ingurube kuko niwashirayo mase ya FOMI yonyene ngo ni menshi hazokoroka imvura ya mbere nka yose izogenda itwaye imizi igiterwa kizoza kugira imizi atana kimwe gisanganye mugabo akamaro ka ya mase y'ikirundi ko professor aje kubivuga wayashize mu ibango turenza ko hejuru kagafuniko k'amase y'ikizungu imvura niyagwa ya mase ya FOMI ntazoca hazoca habomba cyane ya mase y'ikirundi acagumya ya mase ya FOMI imizi zoza isanga ya mase ya FOMI amase y'ikirundi yarayagumije gutya muri ry'abantu imizi zoshika yirara isanga indya zazo ziri ku isahani zifungura direct ubuze rero shiri mu ibango gusa amase ya FOMI ivyo turakubujije yonyine vanga n'amase y'ikirundi hanyuma uko isi izogenda iribwira bukebuke n'amaforomire y'ifumbire azogera igihe tuyahindure kubera iki kubera gukoresha amase meza ya FOMI azotuma mu gihugu cy'Uburundi amase agenda yibwira mu buryohe nk'uko ibimenyetso bigenda birerekana ibindi byatsi byaramitse biza biragaruka ibifurifuri gukura suka n'ibindi ico gihe hari imyaka tuzogenda twiha dukoranye n'ubushakashatsi zahiza no mu bushikiranganje kuri dukujije n'ubworozi tugende kuraba amase y'Uburundi rugerageze ko mu kuduza uburyohe hari gihe bizoba ngombwa gacabati isi yadugije uburyohe turavyeho bwari buri bene twosubira kwiga neza formule y'amaango turiko turakoresha ya FOMI kugira ngo ibijanye n'amase y'ikirundi tuduze urugero kubera byaramaze kuryoha imirima n'ibisigarira vy'indimo vyaradugije ibiharuro vy'ivyunyunyu tuce tugabanya chimique uyu munsi turi ibice 50% chimique ibice 50% organique by'ikirundi hazogiriye rero ibiharuro vy'ikirundi biduge muri 50 na cyangwa 60 chimique ikorokije ku 40 na cyangwa 40 gushika aho tuzogenda turaduga tugabanya amashimike tuduza amaorganike turiko turegereza buke kumwe Imana yaduha isi itagira amashimike ariko uyu munsi ntibikunda ntituzi mbene mu myaka ingahe nkuko professeur abivuze kugira ngo sinzi muri twega bazobibona ariko aracyari mu bato bashobora kuzobibona FOMI ifumbire y'akarorero